Mae hi wedi cymryd amser hir I gyrraedd y pwynt hwn. Mae'r holl waith caled, chwys ac ymroddiad. Mae'r holl arferion iach hyn yn dechrau talu ffordd. Yng Nghymdeithas Adeiladu Principality, rydyn ni'n gwybod y gall cynnilio ar gyfer eich cartref cyntaf deimlo fel marathon. Felly, I ddathlu ei nawdd I hanner marathon Caerdydd, rydyn ni'n helpu un person sy'n prynu am y tro cyntaf I gymryd cam ymlaen drwy roi 24,207 o bunnoedd. Ewch I principality.co.uk/arferion iach am fwy o wybodaeth. I roi cynnig arni, mae'n rhaid I chi ateb cwestiwn yn gywir a bod yn prynu am y tro cyntaf. Efallai y byddwn ni'n cynnal archwiliadau I gadarnhau hyn. Mae teleriau cymodau llawn yn berthnasol. Cymdeithas Adeiladu Principality. Gyda chi bob cam o'r ffordd.